Бон раздӕр та Битарты Вячеслав фембӕлд республикӕйы цӕрджытимӕ. Ӕрбацыдысты йӕм 15 адӕймаджы. Республикӕйы сӕргълӕууӕгмӕ радтой бирӕ фӕрстытӕ. Се нӕниздзинад хъыгдард кӕмӕн у, ахӕм спортсменты къорд ракуырдтой стъолыл теннисӕй хъазынӕн сын сӕрмагонд бӕстыхай радих кӕнын. Битарты Вячеслав бабар кодта республикӕйы исбонады министрадӕн, цӕмӕй уал сын рӕстӕгмӕ тренировкӕтӕн бынат ссарой. Фӕстӕдӕр сын ног спортивон бӕстыхӕйттӕй иуы хицӕн хай радих кӕндзысты. Автомобилон спортӕй архайӕг Джыбылты Маирбег та бахатыд республикӕйы сӕргълӕууӕгмӕ, цӕмӕй уыцы спорты хуызы рӕзтӕн сӕрмагонд фӕндаг саразынӕн баххуыс кӕна. Автоспортӕй ерыстӕ арӕзт ӕрцӕуынц Кавказы бирӕ субъектты. Ирон спортсментӕн та сӕхи трассӕ нӕй. Маирбеджы ныхӕстӕм гӕсгӕ фӕсивӕд тренировкӕтӕ фӕкӕнынц хуымӕтӕг фӕндӕгтыл. Уый та гӕнӕн ис ӕмӕ уӕззау фӕстиуджытӕм расайа, ома фӕндаггон фыдбылызтӕм. Битарты Вячеслав бафиппайдта, ацы хъуыддаг ӕнӕмӕнг саразын кӕй хъӕуы. Фӕсивӕды хъӕппӕрис ӕмӕ республикӕйы разамынды ххуысӕй ӕппынкъаддӕр иннӕ аз ацы проект хъуамӕ арӕзт ӕрцӕуа, загъта Цӕгат Ирыстоны сӕргълӕууӕг.